Arestado ang sarong 47 anyos na lalaki sa pigkasang operasyon kang otoridad sa Pilica, Camarines Sur aga kaining Miyerkules, Agosto 21. Binisto ang suspect na si alias Domingo, byudo, as residente kang barangay New San Roque, Pilica, Camarines Sur, na pigkukonsiderar na rank 8 municipal most wanted person kang naunang bita na banwaan. Sigon kay Police Captain Rodel Rialo, ang Deputy Chief of Police kan Pili Municipal Police Station, nakaresibe ng impormasyon ang sa indang hipatura na nag-uli na ang suspect sa residensya kaini na nauli sa iyang pagkaaresto. Actually po, pagluwas kay ni kang sa i-warrant me kasi namomonitor man po yang kang warrant ni supina PNCO tadigdi. Every time, every day, binubukasan po niya ang link. So namomonitor mi po ang warrant. Now, kang mamonitor po na siya, tapos pong namomonitor po dyan, minomonitor mi na po agad si tao kung yaon sa ang frequency po ninda. Naaresto ang suspect sa kusog kan mandamiento de aresto na pigpaluwas kan Camarines Sur Regional Trial Court Branch 8 Pili kan Hulyo 19, 2024 para sa kasong panlulugos. Igwa po siya ng kasong rape under criminal case number P-7-461 issued by Judge Maria Lucy B. Torres Clasio. Katakod kaini, hinagal man kang otoridad ang kooperasyon kang komunidad nga ni madakop na ang mga individual na may pagkakasala sa ley. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.